Ndani na nanyi mlio pvondze, ntsosa salamu dju hanyu, tsasi hondrana harumwa enkwadiso yahatru yaho omfumo. Usiku wa leo unu rizingara enukta itimbi yahusu emabadiliho ikao yavumbulwa ne mwana wa Assoumani Azali, Nour El Fath, ya ukaya ngudjo na mabadiliho ikao harumia kalima la kimanga lambwao renouveau. Haina usiku, ngaritsingo uona ekinyume mwa hele kalima linu lambwao renouveau. Tsika tsizamba harumwa mpango wa pvira wakati mtsaha yaeleze ha maelezo zaidi etafsiri ya renouveau. Hata mpaka leo raka ridjahundra etafsiri ya hele kalima linu. Izo rihundrao, ngarihundrao ekinyume, haina usiku nde ekinyume ya hele kalima linu. Ani Wakomori wavuriziwa kafu matsoni, sawa nele kalima la émergence, likao dhukurulwa ne sirikali, pvatsina mwando, kwadjwamba hari, kwadjwamba mwiso. Leo wapvulia kalima djindrwadji, ngadjo duri redjei harumwa ele kalima linu, harumwa ezitrendwa ikao ndo wafanya. Kuna udjo hamba ngwandzo mabadiliho, ngwandzo renouveau, irudi harumwa ezitrendwa, uke harumwa ndrongoo ikao ngizo kinyume na la mabadiliho ikao huyatsaha kaya parihanihe. Ngaridjo shimia hakuu harumwa enukta yinu, harumwa emahadisi ya leo yanu. Wa ima kabla waswili harumwa enukta itimbi yinu, tsikandza nipvirilie harumwa le suala husuo emwananyasi Hadji Mbae Swalihi, ikao ngudjihundro harumwa uvumzi ho masiwani. He namna iyo, uvumzi wahe unu ngautilwao harumwa mashaka mendji, na wananyasi waheyao harumwa ze nyido zinu, hahumkaza ndrabo, hahwamba ndrongoo za mafitsi. Haswa ngamsikitiho emwananyasi Désiré, ikao hakaha hamba makalima yatekeleza harumwa mdjitekelezo ya ufanya. Emwananyasi Hadji Mbae Swalihi hadja hafanya mpango hakaha humwambia uka le kalima fulani kalitsi maslaha holiho Hadji Mbae Swalihi. Halafu, emwananyasi Désiré nguhantsi ukaya, tsi hali yapvo hadja harengwa, nguhantsi uka Hadji Mbae Swalihi nde yatsongeza yafungwa. Désiré ngana hwambia uka mwananya Désiré ukaya, ehufungwa kadonga. Hadji Mbae Swalihi nde yambie sirikali wafunge ze nkado wafungwa kabla ya siku inu wakaudja ufungwa. Ngodhwani uka Hadji Mbae Swalihi ngena furswa ya huka hari hafanya mpango, ingari hali yodjoka wafungwa wendji. Ka Hadji Mbae Swalihi na siku tsofanya mpango hamba ndrongoo mbi ikao zidjiri ho masiwani. Zabandi wonde watsorongoa wafungwa ne waweche. Ani ngamsikitiho mwananyasi Désiré ka nguhantsi ukaya Hadji Mbae Swalihi nde yatsonga ufungwa. Ani yapvo ngarishangao halisi. Hadji Mbae Swalihi ngena furswa hindrini yatsongeze ufungwa. Hufungwa ne sirikali wakandza wafunge sawa na pvo wafunga wandru wendji ho masiwani. Izo nde zatsongeza wafungwa. Sha kudja fungwa hasibabu Hadji Mbae Swalihi, mwananyasi Désiré. Ani ngamono ka ngoshawiriwa nayi, hau ngodjishawiriyo nayi. Eka ngofikiri ka udja wambe mafitsi za ukana Hadji Mbae Swalihi habala zombo na mapesa yadje yause sirikali ya Assoumani Azali. Eka pvo Hadji Mbae Swalihi ngudjo fungwa. Ntsona kazo maslaha. Nami ngamwambio ka eze ndrongoo izo kati zafanyishiha sha wandru wendji wapara Hadji Mbae Swalihi wamwambia ka hafanya nayi pvamba ze ndrongoo izo. Hakubali ka hafanya nayi. Ngamfikiri ka hata mbese wewe, wawe hautsaha samaha eze ndrongoo izo. Ani yo kiri he namna iyo, ke mwana hautsaha samaha, sha kutsidje hwamba ndrongoo za mafitsi, sona mradi, za batwili, ili umtrie harumwa mashaka. Ani ngamredjeni hwambia ka mwananyasi Désiré, Hadji Mbae Swalihi tsi nde yatsongeza ufungwa. Yatsongeza ufungwa, nde sirikali ya Assoumani Azali, ka ngwafanya zo wandzao, ngwafunga uwo wandzao wamfunge, wafungue uwo wandzao wamfungue, wakati wandzao. Izo nde zatsongeza. Ufungwa nkado zindji kabla ya ho usiku unu wandzo ke Hadji Mbae Swalihi yatsongeza ufungwa. Ufungwa nkado zindji, ufungulwa, ntsudjua yatsongeza ufungulwa, yatsonga ufungwa ze ntsu izo ndopvi, hata wandzo uke Hadji Mbae Swalihi yatsonga ufungwa leo. Ndrongoo za mafitsi, mwananyasi Désiré, nge ngaritsahao uke dhwamana, uredjei harumwa udhwamana, udjuwe ukaya hufungwa hasibabu esirikali ya Assoumani Azali ufungwe, yakandza ufungwe, wafungwa, wakandza ufungwe. Nde namna iyo. Eka Hadji Mbae Swalihi ngudjoka ufungwa, ngudjo fungwa he namna iyo, ngudjo fungwa ka wandzo wamfunge, wamfungue ka wandzo wamfungue, sawa na wakawa wafungu, wakandza wafunge, wadi wafungua, wakati wakandza wafungue. Yo nde nukta rakandza ripvirilie mwananyasi Hadji Mbae Swalihi, mwambie ka ngari si pvadzima ndasi nao harumwa ze taabu ikao ndo zihundrao ho masiwani. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya entsi yahatru ike entsi. Rirentsi makati mendji, wandru ikao ndo walo harumwa yezi, haswa nda wanu, wandru ikao ngwashangirao yezi, ho heya pvanu wandru wamba ndrongoo za mafitsi. Wandzo ka sisi zinu rambao zinu, pvanu ngarideyao. Mimi, hena wakati mi urongoa pvanu, tsi nde hena wakati, wakati kati djaaliwa mndru, mimi ka, ndjaparo de pvwa hido na beha mndru, na besha mndru na wanama wendji. Si wonesa ezipvirao nayi harumwa entsi, hauka ngarandzao wananyasi walo ne ze dhwamana harumwa entsi wabadilihe. Ngarandzao wake madhwamana, pvwamba ngwandzo wake madhwamana. Ngariwashelezao, yo nde namna ya ntsi, ntsi ngapvo walo ne ze dhwamana, ngapvo watsonizo, waishelezao walo ne ze dhwamana uka, pvanu, iladhimu mwende mwendo fulani. Izo ndizo rifanyao si wasaya. Eka ngamwandzao uka pvo rizamba apvo ngarimdeyaoni, ani, ntsudjua ngamwandzo rikeje. Mi ntsina paro pvwa hidwa nipveshe mndru tsoka uyontsi. Wala ntsina umani wahangu na wa kinafsia baina mndru tsoka uyontsi, dhwamana tsoka uyontsi. Izo zidjiri harumwa, ngemshoka ngapvo pvaka waziri mo mdjini hatru. Tsiparo hamba ukaya, izo yambao, hau izo yafanyao kasi maslaha, ngapvo tsamba kapvo mi humyenga. Tsamba ari mi naheni naye. Mi tsi mbendze, yata, tsa mbaba hangu watru apvo hari, kari mbaba hangu yeka mwendze, yeka mbendze na djao. Hani ndrongoo za kimafitsi za batwani hama ndizo ka, izamba no kama, na mwelewe kama wandru mleze dhwamana zinyu. Randzi waziri, hata udja directeur, hata raisi. Lazima ngamdjo huambilwa izo mfanyao ndo, nizo mfanyao nayi, yo nde namna, yo nde tafsiri ya dhwamana. Keka mtoto mwambaze ndrongoo izo, apvo hini mndru nabaki ho mdjini hawo, nabaki ho dani, ho dahoni hawo. Sha kuna udjo kana dhwamana za daula, ike karidjira hwambiyo ka, eze dhwamana zinu ngazidao ndo ngazidao nayi. Ani, yo nde mbapvi rakandza ripvirilie, hamwa le suala husu mwananyasi Hadji Mbae Swalihi. Ngaridjao harumwa e nukta itsimbiyaho usiku wa leo, le suala husuo e renouveau ikao ivumbulwa ni Fathu ne CRC. Amziredjei nambe ukaya ngarandzao mwananyasi we yaritafsiriye e fasiri ya renouveau. Kana humba nafasi leo. Djana rimbuliye wakati mnyanya wahe émergence, basi no kawa riparo nambiya e fasiri ya émergence, ye émergence ndrini, e faliki ndrini, e umwando wa émergence ndrini, kwake ladhimu hena wakati pvake namna ya upvima, ipvimiso. Ramba ngaridjo harumwa émergence. Yapvo wakati wa habili ye fikira yinu, nge ladhimu wa ihentsi mipaka. Uka pvanu na muda fulani, ngaridjo upvimisa riwone eka ripvuwa e ngawa ya mwando rika zale bwe lasa lahe émergence. Pvanu na muda fulani ngaridjo uredjei lana ridje ripvimise riwone ka eka kweli risari ye ntsi indjiya harumwa mwendo wa émergence. Harumwa muda fulani ngaridjo udja redje, ngaridjo redjei lana tsena, ridje riwone tsena, eka ye ntsi kweli indjiya harumwa émergence. Ani, karidja paro ambilwa zo, karidja paro ziona, walirumia likalima linu baada maha minane, pvatsina udjuwa, e umwando hindrini, e pvo hari nda pvapvi, e umwiso nda pvapvi, apvaha wapvulia kalima lasa rambwao e renouveau. Harumwa le kalima la nyumeni linu karina upva nafasi mwananyasi Nour El Fath, ngarandzo utafsiri urambiye, e fasiri ya renouveau hindri. Karina rangaliye, linu kalima la shimanga, renouveau, apvo hena mdzima harumwa sielewa ka, iyo, izo ndrongoo za nyumeni. Wo mwando wa nyumeni. Halafu, eka randza rangaliye ngari wona hamba ngamrivurizao kafu matsoni, kuna udjo uhabili mwendo wa nyumeni, uhantsi sirikali ya nyumeni, mathalani, sabu zipva ndjiya sura za nyumeni harumwa e sirikali iyo. Sha bavuni yapvo, riwono Conseil des ministres yafanyiha ndo handani, ha e maministri wa roha, ne maministri wa nyumeni. Apvo iyo tsi renouveau, kinyume, iyo régression. E tafsiri apvo hindri, kadja paro wanu hama ndizo harumwa e dunia tsoka yontsi, badi harumwa e ntsi hatru. Haya, izo raona hindri, djana, juzi na honda djana, ngari wono mvua ya décret, yaka uhantsi, wandru waka mawaziri wontsi pia, heni mndru hade hantsi wa place ura djina. Wala he hantsi wa conseiller, wala waziri, wala directeur, wala tsigina hubi, wala tsigina wasangwa djo rudi wanomewa. Ma ambassadeur na tsigina bani, bani, bani. Ani, yapvo, le kalima la renouveau, mabadiliho ya kimanga, mathalan, ntsudjuwa ka nde tafsiri mloni shami wa bwena mna iyo, kalitsi, kafu matsoni no makaurivuriza, no makauvuriza wa Komoro, kena ukiri, mwananyasi mdru hama waziri, Mirwadi. Mirwadi haka ho Onicor. Hende sa faillite le shirika la Onicor. Halafu mdru hama ndo uwe yarengwa yende ifanyilwa promotion ya hantsi wa waziri. Iyo tsi renouveau. Iyo régression, iyo déclin. Iyo, ndehena mdjoka handza sha iyo tsi renouveau. Haya, Houmed Msaidié, nge waziri, maha minane ya kamili, pvatsina bilan itsoka yontsi yonesao ndrongoo hindri Houmed Msaidié yazifanya, ya ukaya yarudi hantsiwa nge ahli mashawiri hari wa rais. Omujuza Houmed Msaidié ufanya ndau. Sawa na mawaziri wasaya waka mawaziri leo hari wapvehwa ma directeur, e omujuza ufanya ndau. Ngarizambao tsena. Abi haka waziri. Haroha waziri, ngupvehwa Onicor. Ngaridjuwa uka le shirika ilo, ngilo harumwa situation de faillite. Ehe. E mwananyasi wayi Abi, haka utsungulwa nde yake mhuu wa hele shirika linu, ha barnamaji hindri. Haonesa barnamaji hindri yadjoka henda ya ibali harumwa le shirika linu, ili yatowe le shirika linu harumwa ze taabu ikao ndo iliyo. Kapvatsi. Yo nde mana ka ngarizambao hena wakati ka nge ladhimu wo ze nomination zinu. Ikao, waye tsi rais wahe daula ngena ye fursa ya uhantsi wandru wanu ngarizambao ka, yo tsi maslaha nde mana sisi naribarikishe koma ngarizambao ka, nge ladhimu ye hazi ipvehwa harumwa le jumba la mawakala, iwanyisiwa, ili wandru ikao ndo wanikwa ze dhwamana zinu, sha pvadjuwe pvake dhwamana, pvake udhwamana, usoni mwe le jumba la mawakala. Mathalani mwananyasi woyi, Abi, yaka unomewa directeur wahe le shirika la Onicor, ikao ngilo situation de faillite, mathalan. Yapvo nge ladhimu wo yende usoni mwe mawakala yaonese e barnamaji ya ibali yao harumwa le shirika linu. Tsitsaha nike mhuu wahe le shirika linu, nami e barnamaji ni ibali yao harumwa le shirika linu, ikao ngilo situation de faillite, e barnamaji nda yinu, ya itekeleza usoni mwe mawakala wahatru, e mawakala wakubali, ze ndrongoo izo waziharaye. Iyo nde namna radjo handza ze nomination zizo zofanyishiha. Sha itsike wayi mndru wa mdjini hatru, itsike wayi mwandzani watru, itsike wayi mndru wa CRC, ngari mnanga wari mnika harumwa place inu. Tsika tsifanya mandzishi, tsika wonesa usikitifu wahangu harumwa ze ndrongoo zinu. Amina mwanama upara Yusuf Abal. Yusuf Abal wayi miongoni mwa washangirizi wa ezi ya Assoumani Azali. Pvanu makati nginyinga muhotso kasi maadui wahanyu. Mimi, binafsi, Mi udjo uhadisi ne mwanama uwo Yusufa Bali. Uwo mwanama, mimi ye mwanama, ngari vorana ukisiasa. Mi udjo uhadisi na mwananyasi Beni Sabeni. Idris Musa, te Idris Musa, wala si udjo parana, si uhadisi. Waima ngari vorana ukisiasa. Si vorana kisiasa, sha si udjo parana, rihadisi, tsimwambie zo nifikiriyo, zinu nizambao pvanu, mi uwambia bavuni. Wontsi pia, mi tsuwambia zo bavuni. Yo ketsunizia ke tsidjina hadisi na mi nawo. Wo wanama sha ngari vorana ukisiasa. Ngamwelewa nga wanama djo hamba ka mi ntsuwandza ndrongo na mi no wandru wawo. Na mi katsi ne Komori tsiono Idris Musa mathalani haniko mhono. Ngamdjopvesho mhono hayi za barindi. Ikatsi juzi tsi, rika ufanya campagne ya voti za madéputé hunu Farantsa. Rende ho msihiri La Courneuve, tsione mwanama Yusufa Bali. Tsimniko mhono tsihadisi yapvo na mi naye. Hauka, mimi ntsina umani na mi ne mwanama. Ngari vorana ukisiasa. Bahi, hadja haka unidjibu Yusufa Bali, ngunambio kana ntsuhelewa Mahafidh. Ngwandzo ke Azali Assoumani yakena yezi yarengeni ke maadui wahahe, hamba hari ma ennemi, ma infidèle, na ma lâche. Mimi ntsuamini mwanama Yusufa Bali ngamredjeyo kaya, ngaridjo rumia makalima hama ndawo harumwa entsi yahatru. Walio harumwa ye mazama kinyume, ntsina hamba ka wo maadui, wo ma lâche, wo ma infidèle. Ngaribambana nawo kifikira. Ngarandzao relewane kisiasa. Karitsi wanyisa siasa ndzima bo mwanama Yusufa Bali. Yapvo ntsu ukubali ka udjo dja undrende ka mi ennemi, mi infidèle, mi lâche. Halafu wambe ka Assoumani Azali kana udjo urenga mndru kawo ngena fikira kinyume naye, yamwe hatsi dhwamana, wambe kadja paro mkini ashe. Zo mkini haniha mwanama Yusufa Bali ngozidjoro, na risobaki Farantsa hundrilio. Madhwamana, maraisi wa daula, wodjo uhantsi, wandru kao, wo tsi fikira ndzima daula nao, sha ngwa wahantsi yo hauka ngwaamini uka ula ustaarabu wa kisiasa wahao. Ula ustaarabu wahao walo nuwo. Ngaudjo ufaidisha entsi. Izo zisongeza wandru wendji wanomewa ma premier ministre, wandru kao tsi wandru wa siasa, wandru kao wandru wa maasasi ya société civile, ma technicien. Yaani, ntsuelewa izo wandzo unambie ka mpaka Assoumani Azali kana udjo unome mndru ka, tsi mpaka mndru yalaho mdjini hawo, hau mndru kao ye mndru wa CRC, hau mndru kao ye mwandzani wahe. Eka kweli ngapvo hamu, nda inu za hamba pvanu ka ngapvo hamu ya hwandza pvwake mabadiliho, renouveau, mani mna muhamba. Bahi, eka izo kweli, yapvo kapvatsi udziro kaya, leo Assoumani Azali yadjo yanome mndru hama Mahafidh kao, katsi wanyisa fikira ndzima ndaye naye. Sha ngu amini uka, labda mbese Mahafidh na wananya mndru hama ndaye, ye mndru ushindo utsongeza entsi, ibasa uhipwe ngawo harumwa domaine fulani. Yaani, izo ndrongo kazo djo mkini haniha. Eka ngwandzo ka, ndrongo hama izo kazo djo mkini harumwa entsi yahatru, ntsuzi wanyisa namna iyo. Yo tsi fikira ka ngamwiwanyiso, ngamuamini, wala ntsuamini ka ngapvo mndru, wandru ka ngwa harumwa mazama kinyume leo ngwaona umani wahao leo na Assoumani Azali, hau ye mwana hahe, hau ye CRC. Ngaribambana nao kifikira. Ngarimwambiao nika entsi kaidja ladhimu nde namna iyo. Ngarimwambiao nika kana mdjo hamba ngapvo harumwa mabadiliho, renouveau, ili mrenge Houmed Msaidié tsena mumhentsi dhwamana. Na wasaya, na wasaya, na Abu Ashraf. Abu Ashraf kawaida mndru kao, nde mwanadamu itimbi, harumwa affaire ya husu Sambi, ya heze passeport. Hata mpaka leo kadja paro djuwa, kadja paro shiliwa ni mahakama itsoka yontsi. Haka député. Hatsuwa hatula député apvaha hapvehwa, o djumbe la urais. Yaani, iyo tsi renouveau, kinyume, uwo mredjei dingoni. Na ilo kafu matsoni mtsiyao owa Komori harumwa zinu ngozi. Mwananyasi Fatu ngaredjei hwambio ka, mi ngamredjei. Ngaritsaho mabandano, ndasi nawe, mimi ngami tayari ya ufanya ombandano wo ndami nawe Fatu. Ili relewe ndro iho wandzo pvehe ntsi, kana hupva nafasi leo mwananyasi. Mimi ngamhwambio ka we mwanama, mi tsi adui wahaho, djambo kwa mdru kami, we tsi adui wahangu. Ngarivuranao kifikira kisiasa. Ntsuwanyisa enamna wandesao yentsi, wena mbaba haho. Apvo kedjangeza ke mimi, mi adui wahaho. Apvo wanazibaraka wahanyu, wadjo pvanu wamba mafitsi kana pvo, wona heba na hwambia bo Fatu ka, na ridjeri bambandane kifikira. Unambie iho pve wandzo pvehe ntsi, pvangu nihwambie iho nandzo nipvehe ntsi, hauka pvangu ngamina fikira za utowa yentsi harumwa ze taabu. Ngamina barnamaji mshindzi yambwao mradi wa ntsi, na ribarikishe Komori. Tsidjo handza pvaha unambie, e fikira yaho ulo niyo ndayi, e barnamaji ulo niyo wandzo utowa yentsi harumwa ze taabu ndayi, ili ribambandane mi nawe, rione ezidjo ka maslaha ha faida he ntsi. Eka tsi zamba, ntsukubali wanazibaraka wahanyu wanu, wadi wodja pvanu wandzo ke pvanu, mi adui wahaho. Au mi adui wa Assoumani Azali, basi amba Assoumani Azali ngurumwa yentsi nayi. Mi tsi adui wahahe. Ngamwambio, yauka yentsi ngurumwa namna kedja ladhimu. Iyo nde roli yahangu, hapvo ika ngami harumwa shama kinyume mwe ezi ya Assoumani Azali. Yaani, izo djo kiri namna iyo, namkeradhi wananyasi, mna tsi nungu za batani za mafitsa, mna zinu ka, leo ini mdjo hea pvanu hamba ka, zinu ka sona na ladhimu yapvo ya adui. Mwananyasi Yusufa Bali harumia makalima ya infidèle, des ennemis, des lâches. Yaani, apvo sisi wandru ka ngasi ma kinyume na Azali, si ma infidèle, si ma lâche, si ma, je sais pas, ntsudjuwa tana, yaani, makalima madziro hama nda yao. Mimi ntsu amini, wala iyo tsi nde concept yahangu ya renouveau. E conception yahangu mimi ya renouveau, ndo ukaya nge lazimu wana wahe Komori wontsi pia, wawe ka ngwadjo faidisha entsi, quelle que soit ye couleur politique yahawo. Sha eka ngapvo namna ka wandru wofaidisha entsi, wadjuwa wanikiwa dhwamana hama nda zinu, ili wafaidishe entsi. Sha tsi ke mpaka mndru ka uhala mdji fulani, hau hala harumwa i parti ya CRC, hau ye mwandzani wa Assoumani Azali, hau na Fathu. Zinu ngizo kasi maslaha mwananyasi Youssouf Abal, nasi ngarizambao, ngarimwambiao ni heno, eni wakati ngaridjo uzamba. Na iyo ketsu songeza kiyapvo si maadui wahanyu. Sisi maadui wahanyu. Ngarimwambiao ni ngamwendesao yentsi, ngarimwambiao ni katsi nde namna iyo. Ngamwendesao yentsi, mresa voti, riwono ka ze voti zo kazina lazimu rizamba. Yapvo sisi maadui wahanyu. Sisi maadui wahanyu. Yo ketsu songeza ke, si ke karidjira maudu, ke ngamono mndru kao, e mndru woyi hadjodjuwa ufaidisha entsi harumwa dhwamana fulani. Kika mdjima mtsaha, yarenge ze dhwamana izo yakubali hau yaharayi. She izo namba ngamredjei nambe ka ina mndru djo ka unikwa dhwamana, na nikiwa zo, baada yatekeleza barnamaji mshindzi, hau fikira, hau faliki, huhusu ze dhwamana izo, e mashirika daula yandja shonga harumwa entsi yahatru. Yapvo heni mndru djo ka unikiwa shirika daula, nende yahodjiwa, ni ikao sha mawakala, yahonese e barnamaji yahe, faliki yahe, uhusu ele shirika ikao ndo yalitrende. Tsionese mfano wahe Onicor. Ikao shirika ikao Mirwadi halangamiza, halafu mumnika promotion, hahantsi waziri. Ani, yo tsi renouveau. Yo tsi renouveau mwananyasi Fathu. Kinyume. Haya. Mwambie tsi reka yo tsi renouveau ka Houmed Msaidié baada maha minane na maha kume na mingapvi ya, maha ishirini na mingapvi ya lo waziri, kekana djwa uro hadi ngohi. Yabuliwa na djina, na ika tsina yafanya, izo yafanya ndazi, Houmed Msaidié. Na wasaya, na wasaya. Ani, ngaredjei niwambie ka mwananyasi Fathu, ngarandzao maelezo zaidi tafsiri yahe renouveau ikao ngwandzo ibali harumwa yentsi, relewe, hauka ezitrendwa, kazitsuonesa renouveau, sha kinyume, ngazionesao mredjei dingoni. Tsionesa omfano wanu, ho wandru kao ndo mawanome, juzi, wandru kao wo, ngamtsingoro wadjusa pvanu, wadja wakantsi pvanu. Ani, apvo yo tsi renouveau. Yo tsi renouveau, yo régression, yo déclin. Hena namna ndjoka handza sha yo tsi renouveau. Nge, ngarimwambiao ni tsena ka, ketsi maslaha rizamba dari bari she Komori, ukaya, e raisi wahe daula. Ike, waye she, ya udjuwa uhantsi, ya udécider ya nommer ni mndru kao ndo ya mnome, pvatsina mba tabughithi tsoka yontsi, pvatsina mba djulu tsoka yontsi, pvatsina namna uka e mndru uwo yaishiliwa, mathalan ne mahakama, ne mawakala, ili waone ka kweli ye mwanadamu we ngudjo shinda kingiye ze dhwamana ikao ndo wandzo anikiwe. Izo, ndazila ndrongo ikao ngariziremao hakuu ne mawakala walio leo. Mwananyasi Bako. Bako we mndru mwananyasi bani hatru. Ikao hakubali hende harumwa le jumba la mawakala, harenda mndru ore makotsi basi. Sha katsushindo djimpoze le jumba la mawakala ka jumba la mawakala sawa ne mawakala, ne majumba mawakala he dunia. Na pvo ngondo harumwa mabundjilio hena usiku, yahe majumba mawakala he dunia. Hena mndru ikao ngunikiwa dhwamana nkuu za sirikali hama nda zinu, harumwa mawakala, majumba mawakala ikao yudjiste, ye mndru we lazimu yadje harumwa le jumba la mawakala ili yadji, yahodjiwa ne mawakala. Ili yauzisiwa ye barnamaji ikao ndo yayifikiriyo, harumwa namna udjusa le shirika ikao ndo wandzo wanikiwalo. Iyo, ndizo radjo handza mwananyasi Bako na wananyuho. Mke mawakala, mdjimpoze ili mke mawakala harumwa entsi iyo. Mdjimpoze ha uhodji mawaziri wahe ntsi iyo. Mdjimpoze ha undjia harumwa mashirika daula mfanye hazi hanyu ya utundi. Hauka hazi hanyu tsi ufanya sharia bahi. Nganyina hazi ya utundi he namna iyo tsena. Ya utunda e mashirika daula, namna, ngarizambao hena wakati. Ka e mashirika daula yandja shonga. E mashirika daula ya kule. Rengo mfano wa Onicor pvanu mathalan. Yapvo nganyina funvu kuu mawakala, uka yo, zo nde ze hazi zahanyu, hazi zanyu ndo uka mtunde e mashirika daula yanu namna ndesiwao. Ngapvo le shirika la Sonelec. Lo le shirika ikao lili mali mendji harumwa entsi yahatru. Kapvatsi wakati ikao ndzima wayi, mhuu wahe le shirika linu Junaidi, ya paro paro yadje ishiliwa ni commission parlementaire, yahusu hena mwaha 4 milliards, 4 milliards, 4 milliards. Hapvo, namkena vikozi wananyasi, mawakala wahe ntsi, kamtsuona namna uka mdjisehi, ha sababu le zidhwamana zanyu mlolizo, sha mbaki kanyi mawakala urema Assoumani Azali kotsi. Mdja mvoti sharia juzi, ari mwaka humbulia, afanye zo wandzao, yasinye mikataba yena tsidjenda wapvi, na ndopvi, na ndopvi, ani iyo, e présidentialisme yinu ikao ngariremao, kartsuona maslaha, hauka Assoumani Azali yanikiwa ze furswa, hata tsanyi mdja mumnika ze plein pouvoir ka yadjuwe, yafanye hena mshiriki yana djo kandza ufanya ndena mashirika ya pvondze, hau ntsi ya pvondze. Mumnike furswa iyo nyinyi mawakala. But na iyo furswa yahanyu, uka nge lazimu ze ndrongo izo heno wakati raisi azifanyao, sha yamredjeyini, ili yadje yamneni shawiri, mumhodji, mwelewe ndo tafsiri, ne faliki yahe e mikataba iyo. Sha leo mumbulia, ya uka ngena furswa ya uzifanya waye she. Ketsi maslaha. Na iyo ketsu nika sheo entsi, ketsu saidia e sheo, ne huruma yahe ntsi. Ze ndrongo izo katsi maslaha ngarizambao, mwananyasi Bako ndawe no wananyuho ikao nganyi mawakala yahe ntsi yahatru. Ngamhundrao, mishahara, sha hakika, e hazi ya wakala kamtsuifanya e namna ladhimu. Ngarizambao. Na pvo tsena nde namna iyo, woni hwambiao zo pvanu mwana mabako. Apvo hwantsika miadi waho, woni wandrumia wandru ka haringa mningo udeya. Ntsuamini katsi udeya, katsi hwambia ka fanye hazi yaho e namna ladhimu bo wakala. Apvo ndja udeya. Mi ndjo djibiwa maudu, kanga mi ne dhwamana iyo, udo nesheleza ka bo mafi. Pvanu wakala, hahana, ngena roli mbili, ngufanyo sharia, sha ngena wadjau roli ya utundi, wahe e sirikali, wahe e majumba ya mashirika ya daula, wahe hina zadjiri harumwa yentsi, wakala e udjuwa fursa ya buwa, inu shabao, enquête. Enquête parlementaire, ili welewe ndrongoo fulani zadjiri harumwa yentsi. Riasi wendji wafariki, ba pvale haulo wafariki. Rihadara kapvadjo kabula enquête. Mahakama kwadjafanya, nyinyi mawakala kamdjazifanya, na ndrongoo zingine, ndrongoo zingine, ndrongoo zindji. Zidjiri harumwa yentsi, na izo, na nyinyi mawakala, nganyina e fursa ya uzifanya. Apvo katsi hwambiyazo, tsiweshezazo balanya, mwananyasi bako, utsihentsi ka mi adui wahaho, utsihentsi ka mi huyenga. Hashe. Eka tsimwambiyazo bo waziri ka, waziri wa mahakama mzira dja ipvanu. Tsimwambiyo ka waziri wa mahakama ndrongoo kadha, ndrongoo kadha. Ani tsihentsi ka mi adui wahaho, mi huyenga, mi tsihwandza. Hadjuha ro heho udje. Laba hundri ho wakaya. Ani, namkera dhikozi. Eni mndru wandzo akena dhwamana. Pvanu, mwananyasi, Humedi Msaidie. Mze watru, Humedi Msaidie. Malgré e fait yoka hakana dhwamana hata kartsudjuwa ripvi handa hupvi, sha hana qualité ikao mbapvi kana ushindo, kana djuwa humharazi zayo. E uvuriza ze piki zahahe. Sha kuna mshiya djeba na djabe mndru ngu miyengo bahari mndru hamkritiki. Hau yambe mndru hamdeya, ba mndru hamwambiya ka Humedi Msaidie modo kadha kwatsi maslaha. Kuna mshiya mbe ndrongoo hama ndizo. Haka Humedi Msaidie hele waka dhwamana ye uvumbulwa. Dhwamana ye utsomoleze shaya. Ze ndrongoo izo mbapvi iyo kana udjuwa huharaya, ka Humedi Msaidie hazelewa he namna iyo. Kinyume ya mawaziri wadjina wahantsi ka wavumbulwa apvo, Mnyezi Mngu, apvo Mngu hamba, tsi nde namna iyo. Mana ndo tsudjo vumbula ngamna dhwamana za sirikali, ngamna dhwamana za daula. Lazima ngatso huvumbua, lazima riutsomoleze shaya, lazima rihwambiye ka modo fulani kautsi maslaha ne ze dhwamana kaudo ulonizo. Nge, iyo nde mbapvi rakandza riyesheleze pvanu kaya mwananyasi Fatu, ngamrudi nredjeyi, hamara saya. Ngamtsaho, kirasmi, mbambandano wa fikira wahangu na mi nawe. Harimwa enamna wandzo ubaliye entsi, haswa ndo harimwa omwendo unu wambwao renouveau, le kalima linu kahulibaliya leo, handani ngamwandzo nelewe ndro, e tafsiri ya émergence, erikanda hupvi, zabani zini apvaha mwarasi émergence, e mwaswili harimwa e faliki zanyu za émergence, eze faliki zo ndazipvi, zabani zini apvasa mwapuliya kalima lasa, e renouveau, e fasiri ya renouveau hindrini, hauka ezitrendwa, baada le kalima lahabiliwa, ezitrendwa kazionesa renouveau, kinyume, ngazionesao mredjeyi dingoni, tsionesa omfano pvanu, ndo wandru ikao ngamwahantsiyo harumwa ze dhwamana za daula, wandru ikao wakana ze dhwamana izo, wandru ikao kwatsina urahafu, kwatsina, ngwa ndrongoo ikao, e mahakama wadjo wazingara, hasibabu nitsono mfano waya, e mwananyasi woyi, Abu Ashraf, mze wahatru, zuki watru, karitsumdeya, wala karitsumyenga, sha, ngiladhimu eshiliwa ni mahakama hasibabu dhwamana yakanazo, yapvo kari zamba mtsihentsi kamba ngarimyengao, hau ngasi adui wahahe. E mwananyasi woyi, hakana na wakala wahe ntsi. Wakala hana immunité. Sha iyo, ye mawakala wodjo, ye bureau yahe mawakala wodjo utowa ye immunité yahe mndru woyi, ili yeshiliwa ne mahakama, kazafanyiwa wakati wahe ye affaire ya Sambi. Na woyi nde mwanadamu itimbi wahe ye affaire ya Sambi. Ike leo ngamumtowa wakala mumbehe hari secrétaire général présidence. Iyo tsi renouveau. Wo mredjeyi dingoni he namna yi. Tsulizo mfano Humedi Msaidie karadhi, Humedi Msaidie kayiri, karadhi, uvumwe mbapvi. Uka karitsudjuwa pvanu, ye pvanu, izo bele ntsi ndazi ikao, wahantsi ka kuno paro, djo uvumwe sha mpaka heni, idjo hudja heni djo kawa ya utso dunganilo. Ani, izo nizo nakandza nimwambiyeni ka, le kalima la renouveau lini mwananyasi Fatu, ngarandzao maelezo zaidi, ngarandzao urelewe, ngarandzao uridjuwe tafsiri, ngarandzao wadja utse na muhentsi échéance. Zauka, pvanu muda fulani ngaridjo dja ripvimise, mana, hena ndrongoo tsuhana ipvimo. Na ripvimise, eka kweli ngasi harumwa renouveau. Na izo mfanyao, randzi ndo siku mwali habila hata leo, kapvatsi renouveau. Ani, ngamdji contredire wo kimanga. Kamnadjo amba ngamwandzo mabadiliho, ngamwandzo renouveau, rudi mrenge Humedi Msaidie mumhantsi bavuni, ndaye na Abu Ashraf, no wasaya. Mrudi mrenge waka mawaziri mwamba mwatowa, mrudi mwaredjeze madirecteur. Kayina ukiri, e raisi wahe daula ngarizambao, yakena fursa kawaye she, ba hata ye mna, hata ye directeur wahe likoli ya idjwandradja mpaka ne raisi wahe daula. Ketsi maslaha wala ketsi na faida yahe ntsi. Ilazimu dingo hi, ribadilihe, rifanye renouveau, mana mwambao sha nde renouveau ya kweli. Yauka, e madhwamana wahe endesao entsi, na wahantsiwa, hasibabu ujuzi, hasibabu utajiri wa kisiasa walo nuwo, hasibabu akili, Hasibabu uwezo waka, ngwaona ze nshida, ne mafuzi maradji, ya uka ngwadjo utowa yentsi, harumwa ze tabu zilio harumwa yentsi. Sha mdru atsina ngwa bahari ya mkaribu mwa Azali, bahari ya mkaribu mwa Fathu, bahari ya mkaribu mwa CRC. Iyo tsi renouveau, iyo régression, karizambao hena mna iyo. Ngamtimizi na hamba ukaya, mwananyasi Nour El Fath. Mimi ngamzambo mimi, we tsi adui yahangu. Namba baho we tsi adui yahangu, we mwananyasi Mkomori, we mwanama Mkomori. Ngaribambananao kisiasa. Eka ribambanao kisiasa, pvo naridjo rikinure wakati rihadisi ribambandane kisiasa. Wakomori wakena e fursa wa urambua, wenyi ngwandzo waribihena, wenyi ngena fikira nga, wenyi ngena fikira nga, iyo nde tafsiri ya ntsi yendesiwao. Iyo nde tafsiri ya inu shambwao demokrasi. Ndeka ngapvo mbambandano wa fikira. Ndeka walo ne yezi ngwahundrao, namna uka wabambandane kifikira, na uno watsone yezi. Sino ka ze dhwamana zahe ntsi zitsorengwa no wandzani mwa e sirikali. Hata wanu mwawahadaka ngamfanyo dialogue nanyi na wana makandida wala. Mwahadaka mudo harumwa dialogue, mtsi ya balbala harumwa mazama kisiasa. Waka mdja mhabili hari dialogue. Wanu wakiri wambale hano, no mnyanya uwo, hana harumwa dialogue, hana harumwa dialogue. Hata wanu mwawahadaka ngamfanyo dialogue nyi nao. Hata utsori vuliza kafu matsoni. Mrenge nusu harumwa umwana membe harumwa posto fulani. Wo mdru, mdru udjo hamba ka, ngamonao tsasiri, ribuwe sirikali, ribuwe djao wandru wa emazama kinyume, makandida sa wanu wadja harumwa sirikali. Sha ne tsoka sumu. Halafu mwananyasi Yusufu Abali ngonambio kana, Azali kana udja urenga wandru maadui wahahe, ani ngwandzo kaya, si maadui wahanyu, ba karitsonyisa siasa ndzima na sinanyi. Apvo karina udjuwa, urengwa rike harumwa dhwamana za ntsi, basi karitsonyisa fikira ndzima na sinanyi. Ashe, zo ukiri huziono, ntsu nika mifano, ngozidjuwa, na tsoba karma ntsi ya Farantsa nikao ngaranashiyo, ma premier ministre wangapvi, na tsongalia leo, zadjiri leo, Farantsa ngwatsaho premier ministre. Ngondo mtsaha hata mndru ikao hata mtsudjo halada hupvi, yeka, yendo djo shinda ya wasulishe hazi iyo, ye dhwamana iyo, ngwadjo, ngwa utayari wendo mtsahe. Halafu tsi hunambia kaya, Azali kana udjo urenga mndru, ya muhentsi directeur wa Onicor, katsi mpaka mndru wahe CRC, katsi mpaka mndru wahe le Jamfi, katsi mpaka mwandzani wahe, katsi mpaka mwandzani wa Fathu. Non, tsi nde namna iyo. Halafu nditsi udjama mdje mwe hapa na harumwa ze nyido zinu mwamba mafitsi. Mwandzo ke si maadui wahanyu, ngari mnyengaoni, ngarandzao mfe, risisi riheza, ba ngarisubutu rihapa rimwambiani ka, entsi tsi nde namna iyo. Entsi na ende mwendo fulani. Kinyume. Ilazimu mshukurie, ya ukanga wananyanyi, wamweshelezao nizo lazimu mfanye. Iyo nde tafsiri ya demokrasi, iyo nde tafsiri wa mwendo ndro harumwa ntsi nge, ngamtimizi, ha upara hama rasaya, kirasmi, mwananyasi Nour El Fath, ngarandzao mbambandano wa fikira, wa siasa na sinawe. Ngarandzao mahadisi. Mbambandano wa kweli, tsi nde dialogue ya ndrabo maihabili, na nyinyi makandida wala mwana bihanya harumwa ngano. Sisi na ribakishe Komoro. Na mazama maradji na kana ukiri mafitsi mana yao. Kila mndru harumwa mahadisi, nde harumwa mahadisi ya kweli ha faida he ntsi. Na ribehe la tabuni, ze tabu ziremao entsi, ze tabu ziremao diaspora. Mathalan, tsi ya hatru, tsi ya diaspora ikao, ngasina tabu shinu 500 hata mpaka leo nganyina 44 ya ezi, kamtsina mbano ngotsuka yontsi ndzima mwaifanya ha faida he diaspora. Sababu ndiri so vote si wananyanyi wahe diaspora. Na iyo haki ya hatru. Na ridje mahadisi ni hadisi, le suala husu ye vote ya he diaspora, mathalan. Ha vote mwazihabili tsena ushao. Na ridje mahadisi ni hadisi, namna kweli, namna ya hwendesa eze vote zinu namna lazimu. Na ridje mahadisi ni hadisi, e namna ya utowa yentsi ya hatru harumwa ze taabu. Na ridje mahadisi ni hadisi, namna ya wanyisa, ezi itike, ezi ngiyo ho mihononi ha, Assoumani Azali waishe. Pvake jumba la mawakala, lidjoka jumba la mawakala. Pvake mahakama, yadjoka mahakama. Pvake watrangazadji, wadjoka watrangazadji. Le daho la matrangazo la twaifa, ORTC tsi keli ndaho la CRC bahi. Zidjo djiri waka usiku, nihundre furswa nidjitekeleze harumwa ORTC. Mwanama Salim Yusuf Djabu, Omar Mirali na wasaya, ikao ngwawaniao ze mwana zinu, wahundre furswa pvao, wadjitekeleze harumwa mbawa matrangazo ya twaifa, hauka yo tsi ya CRC bahi, le gazeti la twaifa, Al Watwan nde namna iyo. Ketsi maslaha ka, itsoka nyinyi wanyi tse, rika ufanya mkutano usiku iyo, ndasi na CRC, usiku udzima. Na ribarikishe Komori na CRC, mkutano, congrès usiku udzima. Bahi, Al Watwan ifanya la une yahe congrès yahe CRC, hata msitari mdzima unu, wananyasi, hata msitari mdzima unu, wavumue congrès yahe na ribarikishe Komori, ika usiku udzima. Eba sisi wa Komori hama ndanyi. Kartsutsanga, harumwa yentsi iyo, hama ndanyi. Ani yo tsi maslaha, yo tsi haki. Yo tsi haki, thumma tsi haki. Mwananyasi alidjayo, hapveha mtrangazadji, ende yahodji, e mrumishi wa mwando wahe na ribarikishe Komori, Salim Yusuf Djabu, ambeha mdjini ha ushezani. E mwananyasi wo hende ha interroger Salim Yusuf Djabu, bahi, nge mkisha en conférence de rédaction, e directeur wahe ORTC hamba ka, ye interview kena upvira apvo basi. Apvo basi. Directeur hamba ketsu upvira apvo basi. Ranyi, wandru waka harumwa conférence iyo, kamdjo hamba katsi nde namna iyo, pvanu yentsi inu hatru sontsi pia, za bari ndinike, mpaka emndru una ruhusa rongoa harumwa ye radio ya twaifa inu mndru wa CRC bahi, sha mdaza. Omwiswali dje hadja bavuni nguraniso message ya mimi tsifanye zahangu sha, hiérarchie wahangu harayi. Ani, namwone mbapvi. E namna yentsi yendesiwao, mwananyasi Fatou ngarihwambia uka, iyo tsi renouveau, iyo régression. Le daho la matangazo la twaifa, ilo la twaifa la hatru sontsi pia, ranyu mlo nezi na sisi nezi. Sontsi pia narikane fursa udjitekeza harumwa ze mbawa za matangazo za twaifa, randzi Al Watwani, hudja ORTC. Ngamredjei na beka yotsi haki, kedjaka haki, ya uka rifanye congrès usiku dzima, na ribakishe Komori na CRC, ike, Al Watwani na ORTC, ze inu zahanyu zifanye congrès ya CRC, ike hata msitari mdzima unu wavumbua e congrès hena ribakishe Komori. Ala kulli hali, hama ni namningo urongoa banyi, nyandzo urongoa shiarabu, ala kulli hali, ala kulli hali namkeradhi. Yotsi haki, wala yotsi haki bo Fatou ngarihwambiao, yotsi renouveau, yo régression. Nariwanyise namna uka entsi rihundre faida sontsi pia. Na entsi ngedjo hundra faida ka sontsi pia wana wahe ntsi ngwaona ye fursa ya udjitekeleza, hawonesa eze rai zahao, harumwa enamna hwendesa entsi, sha itsi ke nge shimia omala mdzima, wandru wadzima, ike nda wala wao, nda wala wao, nda wala wao, arimdja mdjo vuriza kafu matsoni, meramba kari ngapvo renouveau. Kapvatsi renouveau mapvahanu tsoka uyontsi. Zinde ze nukta rakazari zipvirilie usiku wa leo unu, ngamtimizi na hwamba ka mwananyasi Fatou, ngasi tayari. Na mi ngamzambo kirasmi pvanu, ya uka ribamandane kifikra, kisiasa. Ili urambie e tafsiri ya renouveau ikao huihabili leo, watsi ruhambie e tafsiri ya omradi wantsi, barnamaji mshindzi na ribakishe Komori ikao ritria ndziani, ha faida he ntsi. Hata mpaka na pvanu, ntsosa na salam. Wassalamu alaikum. Marhaba.